Dayaw an Dios, bangod han iya pagkamaupay ha aton tanan, ngan gintagan naman kita hin maupay nga panahon para ha pagtirok pinaagi na ha aton Zoom meeting, nga ini hiya, mga kabugtoan, asya ini an dry run para ha aton paraabuton nga Zoom evangelism yana nga Oktubre 4 kutob ha 10. Ngan sa liwat, akon kamo gina-welcome, mga kabugtoan. Ngan magpasalamat kita ha Dios bangod han iya pagkamaupay ha aton. Ngan sa liwat, kita naman nagkiritaay para kita naman makadayaw ha aton buhi nga Dios. An programa, mga kabugtoan, yana nga gab-i, asya ini. An presider, waray hin lain kundi an inyo ubos nga alagad, Brother Alvin Carrera. An aton nga opening song, asya ini an aton nga theme song para ha aton nga Zoom evangelism, The Power of Your Love. Kag an opening prayer, pagaihatag ha aton ni Sir Yolo Garcia. Ngan magasunod an mensahe sa ambahanon o special song nga pagaihatag ha aton han aton mga kabugtoan nga mga batan-on tikang ha Luro Church. Okay? Luro Youth. Sila an magdala han maupay nga awit yana nga gab-i. Ngan magasunod amo an aton nga mensahe nga pagaihatag ha aton nga official speaker para sa aton nga Zoom evangelism. Waray liwan kundi an aton pinalangga nga bugto from Salcedo District, si Doktor Ben Mergal. Ngan magasunod an aton nga closing song, nga asya gihapon an aton nga theme song, ngan an closing prayer, pagaihatag han aton usa ka sister, Sister Joy Lavilla. Ngan, mga kabugtoan, kabay an Dios magabendisyon ha aton tanan, samtang kita magahimo sini nga programa, ngan kabay an gugma, paghidait, ngan an aton nga pagsuporta sa buruhaton han Dios magapadayon, mga kabugtoan. Sa liwat, maupay nga gab-i, ngan malipayon, mga kabugtoan, sa pagkiritaay ha iyo tanan yana nga gab-i. So, asya iton an aton nga programa yana nga gab-i, mga kabugtoan. Nga sa Okay, an Salcedo naka-mute, alayon pag-i-unmute. An Salcedo naka-mute. Paki-unmute na la para mabatian. Paki-unmute. Okay, thank you, Sir Yolo. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to yourself, and as I wait, I'll rise up above and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Lord, unveil my eyes. Let me see your face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your beauty unfolds in my life and living every day in the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Para ha aton kampo, akon ginhahangyo ha tanan nga ikamod it mga ulo, pihon it aton mata, samtang mag-ampo. Amay namon nga Dios, ada ikaw ha kahitasan han imo trono ha langit, ini nga oras nga kagab-ihon, samtang kami maghihimo hin usa nga pagsimba, pag-aram han imo baraan nga mga pulong, amon ginaampo nga imo kami ngatanan bendisyonan, makasabot kami, Ginoo, han mensahe nga karuyag nimo ipasantop ha amon pinaagi kan Pastor Miguel. Hinaot, Ginoo, nga ini makahatag hin pagturun-an ha amon kinabuhi. Mahimaya ikaw ngan mapasidunggan it imo mahal nga ngaran. Pasayloa kami it amon mga sala, kay ini amon ginaampo pinaagi hit gahom ug ngaran ni Ginoong Hesukristo nga amon Ginoo. Amen. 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 Maupay nga gab-i ha ngatanan. Maupay nga gab-i. Doc, wait a moment, Doc Kamargal. Special song pa, Luro Church, Doc. Ah, may special song. Sorry, Doc, sorry, Doc. Okay. Yes. Luro Church, please, diretso na. Pwede kita mag-iha. Sige na, Luro Church. Hello, Luro, Luro, Luro. Ada man an Luro. Ano na an Luro? An Luro Church, hain na Luro Church? Naka-on ang Luro. Special number. Naka-on. Sige na, Luro. Luro Church. Okay, welcome to Lawaan Church. Nakasulod an Lawaan. Sila ba yung mahaba yung pangalan? Yes, Sister Claire. Yung JP, 1JP? Okay. Luro is not doing anything, Pastor. Naka-on ang mic na nila. Sino mag-special number? Luro, palihog, Luro Guti Church. Oh, naka-on man hira. Diri na nasi-share an screen. Oh. Oh, magsi-share daw sila sa screen. Okay, sige, sige. Ipa-share na lang. Di ba pwedeng Okay, para ha aton special song, adi an mga kanta. Okay. Time just drifts away, and as we look on the years, memories of happiness and bitter tears. Through it all, you're there, teaching me to be your servant of love. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, let me through. Every trial, every reason of its own. Now I realize that I was not alone. I'm just chance, learning now you're perfect to fulfill your plans. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. You led me through things that you drew would make me strong. Your love has been there all along. Tomorrow I turn around and I look back on today. I will understand your purpose, and with thankful heart will say, all along, serving my love to be a beautiful sight. Oh, you love me through things that you do would make me strong. Your has been, oh Lord. Your love has been, oh Lord. Amen. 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 Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, mga hinigugma nga mga kabugtoan ngan mga kasangkayan nga adi yana. Aton pasalamatan an Dios nga kita yana nga gab-i iya gintirok para han usa ka mahinungdanon nga pagkatitirok. An aton topiko nga pag-aadman yana nga gab-i, gin-ulohan, "I will go as steward of God's mission." Ako makadto sugad nga ginsarigan han misyon han Ginoo. 2 Timoteo 2:15, amo ini an pagpahinumdom para matag usa ha aton. Nasiring dida, "Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who has no need to be ashamed, rightly handling the word of truth." An sagdon ni Apostol Pablo nga aton himuon an aton mahihimo, sugad nga maginbubuhat ha Dios, nga diri angayan maawod, ngan kinahanglan maupay an aton pagdara han mga pulong han kamatuoran. Ini nga pagdara han pulong han kamatuoran, diri la ini tungod ha pag-aram han pulong han Dios, pero an pagpasamwak han maupay nga pulong han Dios. An aton iglesia, may-ada kita programa nga tinatawag "I Will Go for SSD." An kasiring siguro niyo nga an SSD is Southern Asia Pacific Division. Pero an aton kahulogan han SSD is seeking, saving, discipling. Each one, reach one. Nga kita ngatanan, aton katungdanan pagpabiling hadton mga tawo nga nagakinahanglan han gugma ha Dios. Ngan hadida nga aton hira maagian, aton hira hatagan hin paglaom han kaluwasan, ngan aton hira patubuon nga diin mahimo hira hingkob nga mga Kristohanon. Adi kita yana ha panahon, mga kabugtoan, nga diin an aton iglesia nagaatubang hin dako nga hangkat mahitungod ha pagpangwali. Adi an kasiring ni Mrs. Ellen G. White, "The work which the church has failed to do in time of peace and prosperity, she will have to do in a terrible crisis under most discouraging, forbidding circumstances." So may mga butang kuno nga diin diri naton nahimo hadida nga maupay an panahon. Pero hadida nga diin may-ada mga kasamok, mga problema, ngan may-ada naton ginaatubang nga mga kakurian, the church can do it. Amo ini an maupay nga sumat, maupay nga pag-agda ha aton nga diri kita mabaraka bisan pa kon nagaatubang kita ha damo nga mga kakurian yana. Tungod kay an Dios magahatag hin gahom man iya iglesia kon unanon ha pagpasamwak han maupay nga sumat. Mga kabugtoan, amo ini an aton goal han aton evangelism. Waray naton iba nga gintutuyo kun diri pagluwas sa mga katawhan han Dios. Matagan hira hin paglaom. Hadida nga madara hira ngada simbahan, Gusto naton hira nga magtubo han ira espirituhanon nga kinabuhi. Ngan dida nga magtubo ha ira espirituhanon nga kinabuhi, makahimo hira hin pagpangalagad matuod-tuod ngadto ha Dios ngan ngadto ha isigkatawo. Ngan diin ira igtugyan an ira kinabuhi ngadto kan Ginoong Hesus, ngan diin hira mahimo nga bendisyon ngadto ha iba, tungod kay hira man mag-aagda man liwat han iba para nga ira ihatag an kamatuoran ngadto ha iba. Kita nga tanan, mga kabugtoan, aton hinumduman nga kita gintawag. Ngadi an siring Mateo 4:19. And he said unto them, "Follow me, and I will make you fishers of men." May tulo ka mga butang nga aton makukuha dinhi hini nga teksto. Nasiring dinhi, "Sumunod kamo ha akon, hihimuon ko kamo," ngan ikatulo, nga mga mangingisda han tawo. Amo ito an matag tawag ha matag usa ha aton. Ini nga pagtawag may-ada direksyon. Ngan ini nga direksyon amo an pagsunod ha iya, hihimuon kita niya nga mga mangingisda han tawo. So it's a calling, making, and producing. Ngan ini nga pagtawag, nga nasiring an Ginoo, "Follow me." Primero gud ini, amo an espirituhanon naton nga pakigdugtong ha Ginoo. Nasiring an Ginoo, "Be like me." Spiritual relationship. Ha dida nga kita madugtong na ngadto ha iya, han iya espirituhanon nga kinabuhi. An siring han Ginoo, "I will make you." Transformation. Pagbag-o ha aton hunahuna, pagbag-o ha aton kasingkasing, pagbag-o han bug-os naton nga kinabuhi. Amo ito an saad han Dios. And then, ha dida nga bag-ohon kita, hatagan kita hin gahom nga kita mahimo nga makahatag han mensahe han maupay nga gugma han Dios ngadto ha tanan nga tawo. Mga kabugtoan, an Biblia nagsisiring nga ha dida nga kita ginluwas ni Ginoong Hesus, ngan karawton naton hiya nga aton personal nga Manluluwas. Siring han Biblia nga kita pasasayloon niya. Ngan ha dida nga kita papasayloon niya, mahimo kita nga mga anak nga lalaki ngan anak nga babayi han Dios. Ngan ha dida nga mahimo na kita nga anak nga lalaki ngan babayi ha Dios, tatagan kita, titimbrihan kita han baraan nga espiritu. Nga diin bisan pa kun ano an mahitabo han aton kinabuhi, mga kasangkayan, may-ada na kita kasiguruhan han tagsa-tagsa naton nga kinabuhi dida kan Ginoong Hesus. Ngan kahuman hini, nga diin paghimo ha aton nga mga anak nga lalaki ngan babayi ha Dios. Siring ha 2 Corinto 5:18, nga ginhatagan kita hin buruhaton, nga ini nga buruhaton amo an pagministeryo han pagpabalik hadton mga tawo nga diin nawara dida kan Ginoong Hesus. And then, mga kabugtoan, diri maudong dida, tungod kay ha 2 Corinto 5:19, hahatagan kita hin mensahe. The Holy Spirit will empower us, will give us message, will give us spiritual gifts. And then, siring ha 2 Corinto 5:21, kita mahimo nga mga mensahero ha dako nga buruhaton han Ginoo. We become the righteousness of God. Kita mga instrumento ha pagbalik han tawo ngadto ha Dios. So, adi an ginsisiring han propeta han Dios. Nagsiring hiya, "Everyone who has received Christ is called to work for the salvation of his fellow men." Ang tanan kuno nga nagkarawat kan Cristo, gintawagan hira para ha pagbuhat han kaluwasan han iya isigkatawo. Ha aton pa, mga kabugtoan, kita nga tanan nga aada kan Cristo, nagkarawat kan Cristo, may-ada kita katungdanan ha pagpasamwak han gugma han Dios ngadto ha iba. An siring dinhi, total member involvement. Kay ano? Individually are to stand in our lot and place, saying, "Here am I, send me." Mabata man, matigurang, ngatanan nga nagkarawat, nakasabot han gugma han Dios, aton katungdanan ha pagpakita han gugma han Dios ngadto ha kalibutan. To save souls should be the life work of everyone. An pagluwas han mga tawo, mga kabugtoan, tikang han sala ngadto han kahayag nga amo an kinabuhi nga waray katapusan, amo an buruhaton nga aton himuon hini nga kalibutan. We are debtors to the world. Nakautang kita ngadto ha kalibutan tungod kay ginluwas kita ni Ginoong Hesus pinaagi ha iya dugo didto ha Kalbaryo sa cross. Ug tungod hini nga dugo nga ginluwas sa aton, aton liwat nga ihatag ngadto ha nga katawhan an maupay nga sumat nga hira may-ada pa paglaom dida kan Ginoong Hesus. Mga kabugtoan, mga kasangkayan, nagasiring diri, every individual from the lowest and most obscure to the greatest and most exalted is a moral agent endowed with abilities for which he is accountable to God. So, madako man kita, ano man an aton posisyon, matigurang, mabata, siring dinhi, mga kabugtoan, we are moral agent. Mga ahente kita, mga garamiton kita han Dios, ngan kita ginhatagan hin mga abilidad para ini nga mga butang mahimo kitang accountable ngadto ha Ginoo. Total member involvement. So, adi an challenge para ha mga Adventista del Séptimo Día, siring pa ni Mrs. Ellen G. White. In a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the world as watchmen and light bearers. To them has been entrusted the last warning for a perishing world. On them is shining a wonderful light from the Word of God. They have been given a work of most solemn import. Kini specific nga ginpahanungod ngadto ha ngatanan nga nagkarawat han maupay nga sumat, especially to the Seventh-day Adventist Church. Work of most solemn import. Kon may-ada solemne nga baraan nga buruhaton, amo ini an pagluwas han mga tawo tikang han ira mga sala. There is no other work so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. So, ini an pinakadako nga buruhaton nga ginhatag ha aton han Dios, mga hinigugma nga mga kabugtoan. Amo ini nga nagsiring hi Apostol Pablo, "For if I do this voluntarily, I have a reward. But if against my will, I have a stewardship entrusted to me." So, siring ni Apostol Pablo, ini usa ka ginhatag ha akon nga katungdanan nga kon ini akon himuon ha kinasingkasing, then mahimo nako an gintapod ha akon. Pero kon diri nakon ini himuon sugad nga voluntary, then still I have stewardship entrusted to me. So, alang kan Apostol Pablo, mga kabugtoan, may-ada man nga reward o waray, an iya responsibilidad, tungod kay ini ginhatag man ha Dios ngadto ha iya, amo an buruhaton nga ginhatag ha pagsangyaw han maupay nga sumat. Mga kabugtoan, tungod kay gintapuran man kita hini nga katungdanan mahitungod ha pagsangyaw han maupay nga sumat, aada susulod an tinatawag the principle of accountability, nga ang aton mga resources, an aton mga abilities, an tanan naton nga mga opportunities nga ginhatag ngadto ha aton, aton ini gamiton para han buruhaton han Ginoo, because each one will be called to give an account for how we manage what the Master has entrusted to us. So, bisan la maguti o ano man an aton talento, an aton gasa nga ginhatag ha Dios, o amount nga ginhatag ha aton han Ginoo, o opportunity nga ginhatag ha aton han Ginoo, we are responsible, we are accountable to God. Mga kabugtoan, makita naton ha history an mga tawo nga diin nahimo nga accountable ngadto han ginhimo han Dios ha ira kinabuhi. For example, John Knox, siring hi John Knox, "Give me Scotland or I die." Ihatag ha akon an Scotland, o mas maupay pa nga mamatay ako kon diri man ako nimo tugutan. Amo iton pag-ampo ni John Knox. Hi John Wesley nagsiring hiya, "The world is my parish." An kalibutan amo an akon simbahan. Amo an akon responsibilidad nga dapit. Hi Henry, nagsiring hiya, "Here, let me burn out for God." Hi George Whitefield, nagsiring hiya, "Oh Lord, give me souls or take my souls." Amo ini an accountability nga pagbati, mga kabugtoan, nga hi Apostol Pablo amo man liwat an iya ginbabati. And I hope nga kita nga tanan may-ada man hini nga pagbati nga accountability ha matag isa, nga diin gusto naton nga an matag usa nga aton ighihitapo, an matag usa nga aton makikita, gusto naton nga aton hira maupod ngadto ha ginhadian ha mga langit. Mga kabugtoan nga mga kasangkayan, diri naton ikalilirong nga adi kita ha panahon ha pandemya. Nga diin usahay magduhaduha kita nga mahitungod ha buruhaton han Ginoo. Pero adi an siring ni Mrs. Ellen G. White, "There are stormy times before us, but let us not utter one of unbelief or discouragement. Let us remember that we bear a message of healing to a world filled with sin-sick souls." Ha panahon kuno nga diin damo an aton ginaatubang ha iglesia nga mga problema, diri gud kuno kita maghilwas hin usa ka pulong ha pagruhaduha. Nga, kay ano man, tungod kay kita ginsugo ha pagdara han mensahe ha pagtambal ngadto ha kalibutan nga diin nasakit tungod han sala. Mga kabugtoan ngan mga kasangkayan, usahay kun aada kita mga problema, aada ini nga tinatawag uttering of unbelief or discouragement. Pero an sagnon han propeta han Dios, we should not utter one of unbelief or discouragement. Kay ano? Kay kita ngatanan gintahasan han Dios, kita ngatanan ginluwas han Dios, kita ngatanan ginhatagan han baraan nga espiritu para kita nga makahimo han buruhaton. So if we utter unbelief, ini nagpasabot nga diri naton kinakarawat, nga aton ginruruha-duhaan an gahom han Dios. Mga kabugtoan, usa ka panahon hi Moises, human hiya ginpaiwas tikang ha Ehipto, didto hiya ha wilderness ha Midian. He was so discouraged. Tungod kay maiha na nga mga panahon, just imagine 40 years in the wilderness of Midian. Siring hiya, daw nakalimtan na hiya. Pero mga kabugtoan, usa ka panahon in that burning bush, the Lord called him. Unya, an Dios nagsiring, "Moses, I am sending you." Pero mga kabugtoan, mga kasangkayan, pagkita ni Moises han iya kalugaringon, siring hiya, "Lord, who I am? Hin-o ako, Ginoo? Diri na ako kinahanglan." Pero ano siring han Dios? "Moses, I will be with you." An pakiana ni Moises, siring niya, "Who are you, Lord?" An siring han Dios sa Exodus 3:14, "I am who I am." Ako, Moses, an Dios nga waray tinikangan, ngan waray katapusan. Ako an Dios nga makagarahom. Ano an siring ni Moses? "Lord, yes, I believe. Pero, Ginoo, kon pananglitan diri magtrabaho ito nga imo ginsiring ha akon." Siring han Dios, "Moses, I understand, but what is in your hand?" Nakasabot ako, Moses, ha imo. Pero ano an imo kamot? Ano ada imo kamot? Hi Moses nagsiring, "Lord, only a stick." Siring han Ginoo, "Yes, that will do." Maaram kita ano an nahitabo hadto nga stick. Naghimo an Dios hin milagro para hi Moises makatuod nga hiya ginsugo, susugo han Dios. Pero kahuman hadto, mga kabugtoan, nagsiring hi Moses, "Lord, I can't speak." Pero ano an siring? Tikang ha Kapitulo 4:11 ngadto ha 12, siring an Dios, "Moses, that's my responsibility." Moses, akon ito responsibilidad. Mga kabugtoan ngan mga kasangkayan, let us remember that when we participate God's mission, this is the most enjoying work, the most solemn work. Kay ano, mga kabugtoan? Siring ni Mrs. Ellen G. White, ha dida kuno nga kita makigbahin han buruhaton han Dios, harani kita ngadto han mga anghel. Harani kita ngadto kan Kristo. Harani kita ngadto han angelic host, kapanon nga mga anghel. Ano pa an siring? We have a special sympathy. May-ada espesyal nga kaluoy nga ighahatag ngadto ha iya mga anak. And then we are closer to Jesus. Mas haruharani kita ngadto kan Ginoong Jesus. So, mga kasangkayan ngan mga kabugtoan, there is no other work that is so enjoying, that is so memorable, that is so solemn, that is so important, an pagpakigbahin han buruhaton han Dios. Ngan an prinsipyo han pagkatinapuran, mga kabugtoan, ha dida nga kita magmalampuson ha buhat ha Dios, siring pa dinhi, tatagan kita han mga bendisyon han Dios. Magkakamay-ada kita hin damo nga kaluoy, grasya, damo nga paghimaya, damo nga pagpadisudungog, damo nga gugma, damo nga bunga han Baraan nga Espiritu ha aton kinabuhi, ngan damo nga kalipay ha aton kinabuhi, ngan damo nga mga pagdarayig nga aton himuon ngadto ha Ginoo. So, mga kabugtoan, yana nga gab-i, an akon hangyo ha matag usa ha iyo, nga kamo makig-uyon, makig-ugyon, ngan makig-upod han buruhaton han Dios. Yana nga gab-i, an Dios nagtatawag ha matag usa ha aton, matigurang man, maano man an iya posisyon dida ha iglesia. Gusto han Dios nga kita ngatanan magpartisipar ha iya nga buruhaton han Dios. Hin-o yana nga gab-i an gusto nga mabulig hini nga buruhaton han Ginoo? Kon imo kinasingkasing nga gintutuohan nga ikaw gintawag han Dios, ngan imo gintutuohan nga an Espiritu Santo maghahatag ha imo hin kagahom, yana nga gab-i gusto ko nga kamo magtindog, ngan kita mag-aro han Dios, nga kita hatagan hin kusog ngan gahom para hini nga aton dako nga buruhaton. Akon gihangyo an tanan ha pagtindog para ha usa ka espesyal nga pag-ampo samtang hihimuon naton an dako nga buruhaton dinhi ha aton distrito nga amo an pagpasangyaw han gugma han Dios. Magtindog kita. Mag-ampo ako para ha iyo. Makagagahom nga Dios nga aada ikaw ha katas-an han mga langit. Yana nga gab-i, O Dios, kami naharani ngada ha imo. Maaram kami, O Dios, nga ikaw nagtawag ha amon ha usa ka solemne nga buruhaton. O Dios, yana nga gab-i, ikaw magabulig ha amon, itanom ha amon mga kasingkasing, ngan ha amon mga hunahuna, nga an amon responsibilidad amo an pag-upod ngan pakigsangyaw han maupay nga sumat ngadto ha mga katawhan. Buligi kami, O Dios, amon gintutugyan an amon kinabuhi ngada ha imo. Hirugi kami han imo baraan nga Espiritu Santo, nga kami magmadaugon ngan magmalampuson han amon buruhaton. Amon ini pinangangaro ha ngaran ni Jesus nga amon Manluluwas. Amen. Luro, palihog, sulod. Okay. Okay.